Pues ya estoy en la moto, chicos. Vamos a probar este escapito nuevo, a ver qué tal suena. Espero que os guste, así que vamos a darle caña. Pues nada, así suena el escape, chicos. Espero que os haya gustado. Por hoy ya me despido. Nos vemos en la siguiente.